How can there be a song without the music? How can there be a wave without the sea? The lightning needs the thunder as a speaking voice. Oh yeah. And I must have you for the life of me. Tēnā ku, he karakia tēnei ki te atua. E tō mātou matua i te rangi. Kia whakatapua tō ingoa. Kia tai mai tō i rangatiratanga. Kia whakaritia tō i hia ki runga i te whenua. Kia pēra anō ki tō te rangi. Ho mai kia mātou ānai nei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, me mātou e murua i ngā hara. O te hunga e hara ana kia mātou. Kaua mātou e tuku. Kia whakawaia, engari, whakaorongia i te kino. No hoki te rangatiratanga, te kaha, me te kroria. Ake ake, amen. Nō reira, tēnā ku. I know that sunshine follows rain. I know that pleasure follows pain. And I know that I must have you somehow. Every ship waits for the crew, and every rose waits for the dew. But I need you right now. How can there be an end with no beginning? So run to me, I'm waiting helplessly. And break these shackles of impatience. Oh, make believe.